علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال عبد الله بن مسعود: والله الذي لا إله إلا هو ما شيء أحوج إلى طول سجن من لسان. Dan berkatalah Abdullah bin Mas'ud, "Demi Allah, alladzi, yang tidak ada ma'bud bihaq kecuali Dianya Allah, ma syai'un ahwaju ila tuli sijnin, tidak bermula sesuatu yang lebih berhajat kepada panjang masa penjaranya daripada lidah." Abdullah bin Mas'ud neusumpah, ya, demi Allah, hana sesuatu yang lebih berhajat kepada panyang masa tapeunjara jih seulaén daripada lidah. Arti jih, lidah adalah salah satu daripada anggota yang sangat berhajat treb dalam penjara. Arti jih, terjaga. Wa qala Taus, "Lisani sabu'un, in arsaltuhu akalani." Dan berkatalah Taus, "Bermula lidahku itu adalah binatang buas. In arsaltuhu akalani, jika aku lepas akan dianya binatang buas, niscaya makan ia akan daku." Jadi Taus niibaratkan lidah nyoe adalah ibarat daripada binatang buas, ibarat daripada singa. Meunyoe tapeulheueh, ya, meunyoe lôn peulheueh, ya, nyan ipajoh lôn. Arti jih, bila geutanyoe hana takontrol lidah, nyan akan membahayakan geutanyoe maté. Wa qala Wahab bin Munabbih, fi hikmati ali Dauda, haqqa 'alal aqili ay yakuna 'arifan bi zamanih, hafizan li lisanihi, muqbilan 'ala sya'nih. Dan berkatalah Wahab bin Munabbih pada hikmah keluarga Daud alaihissalam, hak di ateueh ureuëng nyang beurakal, oleh bahwa ada ia itu yang mengenal dengan masanya, lagi yang memelihara bagi lidahnya, lagi yang menghadap ia di atas tugasnya. Jadi, hak bagi ureuëng nyang beurakal, pertama, gobnyan beugeumeungerti masa. Ya, damun keberadaan droe nyan beumuphom. Ya, peue damun udeb geutanyoe. Oleh nyan nyang keudua beuteupeulara lidah. Ureuëng nyang beurakal nyan kadang gobnyan beu ureuëng nyang memelihara lidah dan beu nyang keulhée, yaitu ureuëng nyang menghadap di atas tugasnya. Arti jih nyang peduli kepada tugaih masing-masing. Nyan akil, berarti ureuëng nyang beurakal. Pertama, meunyoe tamakrifah damun, bahwa damun geutanyoe nyan damun reuloh. Ya, kon damun ulama salaf, ulama khalaf. Bak paléng kureueng damun nyang keuh damun ulama salaf, ulama khalaf. Nyang paléng gét, ya, kurun Nabi. Lheueh nyan kurun nyang diiréng nyan, yaitu kurun para sahabat. Lheueh para tabi'in, tabi' tabi'in. Lheueh ulama salaf, ulama khalaf. Nyang maksud neupeugah bu, ya, yang berkaitan dengan tadi, yaitu hafizan lilisanih. Orang yang berakal adalah orang yang memelihara lidahnya. Wa qala al-Hasanu, "Ma aqala dinahu man lam yahfad lisanahu." Tidak dimengerti akan agamanya oleh siman yang tidak memelihara ia akan lidahnya. Ureuëng nyang hana pelihara lidah nyan adalah ureuëng nyang hana muphom agama. Ureuëng nyang hana muphom agama adalah ureuëng nyang hana menjaga lidah. Wa qala al-Auza'i, kataba ilaina Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, "Amma ba'du, fa innahu man aksara zikral maut radiya minad dunya bil yasir, wa man adda kalamahu min amalih qalla kalamuhu illa fima ya'nihi." Dan berkatalah Auza'i, neutuléh surat kepada kami oleh Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Ya, Umar bin Abdul Aziz, ya, neukirim surat keu, ya, bawahan, salah satu daripada bawahan, yaitu Auza'i. Putra tuléh, "Amma ba'du," adapun sesudah itu, "fa innahu," maka sesungguhnya, "man aksara zikral maut," bermula siman yang memperbanyak ia akan ingat mati, niscaya ridha ia daripada dunia dengan yang sedikit. Ureuëng nyang le ingat keu maté, nyan pasti geuhnyan geuridha, geurela sedikit daripada dunia. Lagée droe Umar bin Abdul Aziz, watée lantik keu khalifah, nyan, yön that-that, yön that-that tanggong jaweueb deungon Allah Taala. Ya, sehingga ubena harta nyang na bak droe geuh, nyang na bak keuluwarga geuh, nyang geuseurahkan mandum keu Baitul Mal. Ya, teumasok fasilitas istana nyan, nyang gét-gét nyan hana geupakée. Ha, lheueh nyan sampai pujue geuh. Sampai, peue kheun pembantu awai. Watée jak kunjong Umar bin Abdul Aziz, hana geuturi lé. Teupeugah nyan, teuntèe, ya, peue kheun nyang teuh Umar geujaweueb lom, hana geupatéh lé. Nyan ban beurubah dari masa yoh gohlom jeuet keu khalifah deungon masa seusudah khalifah. Karena brat that ingat geuh keu tanggong jaweueb uroe akhirat. "Wa man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu illa fima ya'nihi." Dan barang siapa yang menghitung akan kalamnya daripada amalnya, niscaya sedikitlah kalamnya, kecuali pada barang yang penting ianya barang akan dianya seseorang. Oleh yang kedua, soe surat, sibarang kasoe nyang geuhitong pembicaraan geuhnyan bahagian daripada amal, nyan pasti ureuëng nyan dit geupeugah haba, kecuali pada perkara-perkara yang berfaedah terhadap akhirat. Meunyoe hana faedah terhadap akhirat, nyan han geupeugah haba apabila geuhitong kalam geuhnyan bahagian daripada amal. Sebab yang namanya amal, na pertanggungjawaban nyoe. Meunyoe ka tahitung, meunyoe ka takira kalam geutanyoe nyan, pembicaraan geutanyoe adalah amal, ya, nyan pasti pembicaraan nyan dit. Ya, pakon dit? Karena ia teuh keu pertanggungjawaban watée uroe akhirat teuh. Setiap amal, ya, dipertanggungjawabkan. Wa qala ba'duhum, as-sumtu yajma'u lirrajuli fadilatain. Dan berkatalah sebagian mereka itu ulama, bermula diam itu menghimpunkan ia bagi seseorang akan dua fadilah. Iem nyan meusaho dua boh fadilah. Ya, terhadap ureuëng nyang iem, ya, nyan na dua boh fadilah. Yang pertama, as-salamatu fi dinih. Ya, selamat pada agamanya. Wal fahmu an sahibih, dan pemahaman daripada sahabat-sahabatnya. Agama geutanyoe selamat, ya, olehnya pemahaman daripada sahabat. Putra pemahaman, ureuëng nyang diam nyan adalah ureuëng nyang akan mengajarkan hikmah. Ya, bak ureuëng nyang iem, ureuëng nyang teuhoreumat, iem, nyan bak ureuëng nyan, ya, na hikmah. Bila tapeutoe lé geutanyoe deungon ureuëng nyan, maka, ya, akan geuajari, ya, hikmah-hikmah terhadap geutanyoe. Wa qala Muhammad bin Wasi' li Malik bin Dinarin, "Ya Aba Yahya, hifdzul lisani asyaddu 'alan nasi min hifdzid dinari wad dirham." Berkatalah Muhammad bin Wasi' bagi Malik bin Dinar. Peue neukheun, "Ya Aba Yahya, wahai Abu Yahya, hifdzul lisani asyad 'alan nas min hifdzid dinar wad dirham." Bermula menjaga lidah itu lebih sukar di atas manusia ketimbang daripada menjaga dinar dan menjaga dirham. Tapeulihara lidah leubeh puih daripada tapeulihara dinar. Meunyoe tajaga dinar dan dirham, tajaga péng, tajaga harta, yaitu bék icue lé pancuri atau bék irampok lé peurampok. Ya. Jaga pancuri, jaga peurampok bak harta nyan hana hék. Ya, nyang leubeh hék juga, yaitu jaga lidah. Meunyoe peurampok, jeuet tahi bantu. Eh? Ya, jeuet tageurhem pancuri ka irhé. Meunyoe lidah hôi irhé. Eh? Meunyoe lidah, meunyoe peue kheun harta, meunyoe trok peurampok, jeuet tahi bantu. Ya, meunyoe lidah, hana pat lakée bantu. Wa qala Yunus ibnu Ubaid, "Ma minan nasi ahadun yakunu minhu lisanuhu ala balin illa ra'aitu silaha dzalika fi sairi amalih." Dan berkatalah Yunus bin Ubaid, "Tidak daripada manusia itu seseorang yang adalah daripadanya manusia, lidahnya manusia di atas satu keadaan, kecuali aku lihat akan kebaikan demikian pada ketinggalan anggotanya seseorang." Peugah lé Yunus bin Ubaid, hana ureuëng nyang geupeugah haba nyang lidah geuhnyan berbicara di ateueh sesuatu nyang peunteng di dalam agama, melainkan lôn kalon keubaikan bak seuluruh amal-amal geuhnyan. Meunyoe ureuëng haba geuhnyan, ya, berkaitan deungon atra nyang peunteng, geuanggab peunteng dalam agama, nyan pasti, ya, kebaikan nyan terlihat pada segala amal perbuatannya. Jadi dari lidah nyan mencerminkan kepada amal. Ya, meunyoe lidah geuh nyan berbicara, ya, sesuatu yang penting di dalam agama, nyan pasti meunyoe takalon kenyataan, ya, amal geuh nyan juga baik. Ya. Seubalek jih, lagée nyan cit. Ya, takalon ureuëng aba geuh nyan hana gét, aba geuh nyan hana peunteng, ya, nyan adak buet pun hana peunteng. Ya. Wa qalal Hasanu, takallama qaumun inda Muawiyata rahimahullah wal Akhnafu ibnu Qaisin sakitun. Dan berkatalah Hasan Al-Basri, berbicara oleh satu kaum di samping Sayyidina Muawiyah rahimahullah. Dan bermula Ahnaf bin Qais itu yang diam. Ya, jadi na saboh keulompok ureuëng geupeugah haba samping, ya, Muawiyah. Sedangkan Ahnaf bin Qais, iem keudroe hana peugah haba. Faqala lahu, maka berkata ianya Muawiyah baginya Ahnaf bin Qais, "Ma laka ya Aba Bahar la tatakalam?" Bermula apa bagi engkau, wahai Aba Bahar, la tatakalam, itu tidak kamu berbicara? Tanyong lé Muawiyah bak Ahnaf, pakon seungab that, pakon hana peugah haba? Ya, peue na masalah? Faqala lahu, maka berkata ianya Ahnaf baginya Muawiyah, "Akhsyallaha in kadzabtu, wa akhsyaka in sadaqtu." Ulôn takot akan Allah jika suletlah lôn, jika ulôn sulet, dan ulôn takot akan engkau jika beunarlah lôn. Jadi meukeunong bak geujaweueb lé Ahnaf, pakon seungab that? Geujaweueb dua macam, peue kheun dua macam. Yo lôn keu Allah meunyoe lôn peugah haba sulet. Nyang keudua, meunyoe lôn peugah haba beutôi, yo lôn keu droe. Bak Muawiyah, raja, khalifah, ya. Peugah beutôi nteuk. Masalah ngon droe, keu teupeh droe. Ya, meunyoe lôn peugah haba sulet, nyan ka masalah ngon Allah. Wa qala Abu Bakar bin Iyas, ijtama'a arba'atu mulukin, Malikil Hindi wa Malikis Sini wa Kisra wa Kaisar. Berkumpullah empat raja-raja. Pertama, Raja Hindi. Yang kedua, Raja Cina. Dan yang ketiga, Kisra, Kaisar Persia. Raja Kaisar Persia. Nah, ini wa Kaisar dan Raja Romawi. Jadi, peuet droe raja meusapat. Raja Hindi, Raja Cina, kemudian Raja Persi, dan Raja Roma. Faqala ahaduhum, maka berkatalah salah satu mereka itu, "Ana andamu ala ma qultu wa la andamu ala ma lam aqul." Bermula aku itu yang menyesal. Aku menyesal di atas barang yang telah aku katakan, dan tidak menyesallah aku di atas barang yang tidak aku katakan. Ya. Ilôn menyesal terhadap haba nyang ka lheueh lôn peugah. Atra nyang hana lôn peugah nyan, hana menyesal. Keunan haba nyang hana teupeugah, na menyesal, hana menyesal. Hana menyesal terhadap hana peugah dan juga hana menyesal karena efek jih. Tapi meunyoe atra nyang ka lheueh lôn peugah, nyan teulah lôn peugah. Ya, haba nyang ka lheueh teupeugah nyan, ya, teulah menyesal. Nyang kheun raja pertama. Wa qalal akharu, dan berkatalah raja yang lain, "Inni idza takallamtu bi kalimatin malakatni wa lam amlikha, wa idza lam atakallam biha malaktuha wa lam tamlikni." Sesungguhnya aku, apabila aku berbicara dengan satu kalimat, niscaya memilikinya kalimat akan aku, dan tidak aku miliki akan dianya kalimat. Dan apabila tidak aku berbicara dengannya kalimat, niscaya aku miliki akannya kalimat dan tidak memiliki ia akan aku. Kheun raja nyang keudua, ilôn óh watée lôn peugah haba deungon saboh kalimat, nyang kalimat nyan dimiliki lôn. Ilôn hana lôn miliki jih. Óh lheueh nyan meunyoe hana lôn peugah haba, meunyoe kalimat nyan hana lôn peugah, nyan kalimat nyan milék lôn dan jih hana dimiliki lôn. Peue makna? Meunyoe na kalimat nyang ka lheueh tapeugah, nyan malakatni, imilék ia akan geutanyoe. Terikat geutanyoe deungon putra nyang ka lheueh tapeugah nyan. Óh lheueh nyan atra nyang ka lheueh tapeugah nyan hana tamiliki lé geutanyoe. Ka lheueh. Haba nyang ka lheueh tapeugah, nyan ka kon lé milék geutanyoe. Haba nyang ka lheueh tapeugah nyan imiliki, makna jih dikuasai geutanyoe. Óh lheueh nyan, meunyoe na kalimat nyang hana lôn peugah, nyan lôn miliki kalimat nyan, lôn kuasai jih, dan jih hana dikuasai terhadap lôn. Jadi na ureuëng nyang terikat nyan gara-gara haba. Ya? Ya, terikat bukan gara-gara haba. Nyang hana haba, hana terikat. Wa qala salis, dan berkatalah raja yang ketiga, "Ajabtu lil mutakallimi, in raja'at alaihi kalimatuhu darrathu, wa illam tarja' lam tanfa'hu." Aku heran bagi orang yang berbicara. Jika rujuk, jika kembali di atasnya orang yang berbicara oleh kalimatnya, darrathu, niscaya memberi mudarat ianya kalimat akan dianya orang yang berbicara. Wa illam tarja', dan jika tidak kembalinya kalimat, niscaya tidak memberi manfaat ianya kalimat akan dianya orang yang berbicara. Ya, keu raja nyang keulhèe, ilôn nyang paleng hireuen lôn meunoe. Ya, ureuëng peugah haba, watée kalam iwoe di ateueh geuh nyan, nyan ibri mudarat lé kalam. Ya. Ipeumudarat geuh nyan lé kalam, lé kalimat. Haba nyang ka lheueh tapeugah, nyan meunyoe igisa u ateueh teuh, jeuet keu meularat. Óh lheueh nyan meunyoe hana igisa, hana manfaat, nyan nyang hireuen. Até igisa u ateueh-ateueh meularat. Até meudeh até hana igisa, beubermanfaat. Nyoe kon, até igisa meularat, até hana igisa hana manfaat. Nyan nyang meuherankan lôn, ya, keu raja nyang keulhèe. Meunyoe nyang hak droe, ya, watée gisa ba u ateueh-ateueh meularat. Até hana digisa, ya, beu-ék bi manfaat keu geutanyoe. Tapi keunyataan jih kon meunan. Mungkin meunyoe gisa kalimat u ateueh lagée istilah ureuëng tanyoe, rudah babah u ateueh. Kan? Ya, ureuëng rudah babah u ateueh. Makna jih ureuëng peugah haba rhot keudroe. Ya, nyan ka gisa kalimat nyang peugah. Wa qala Rabi', dan berkatalah yang keempat, "Ana ala raddi ma lam aqul aqduru, minni ala raddi ma qultu." "Ana ala raddi ma lam aqul aqduru. Minni ala raddi ma qultu." Bermula aku di atas mengembalikan barang yang tidak aku katakan, itu aku sanggupi, daripadaku di atas mengembalikan barang yang telah aku katakan. Ilôn sanggob, ya, ilôn sanggob rad, tulak, ya, haba nyang hana lôn peugah. Tapi meunyoe tulak haba nyang ka lheueh lôn peugah, nyan han sanggob. "Ana ala raddi ma lam aqul aqduru. Minni ala raddi ma qultu." Ya, ilôn di ateueh mengembalikan atau di ateueh menolak perkataan nyang gohlom lôn peugah, nyan sanggob. Tapi untuk tulak perkataan atau kalimat nyang ka lheueh peugah, nyan han sanggob. Atra ka lheueh tapeugah, nyan han sanggob untuk tulak. Meunyoe nyang gohlom tapeugah, nyan sanggob. Wa qila aqamal Mansur binul Mu'tamir lam yatakallam bi kalimatin ba'dal isya'il akhirah arba'ina sanatan. Dan dikatakan orang, neumukim oleh Mansur bin Mu'tamir, lam yatakallam, yang tidak berbicara ia dengan satu kalimat pun sesudah Isya yang akhir selama 40 tahun. Neuteutap oleh Mansur bin Mu'tamir, ya, hana neupeugah haba geuh nyan deungon lheueh seumayang Isya, hana peugah haba meusaboh kalimat. Ya. Seulama 40 thon. Wa qila ma takallama Rabi' bin Khaisam bi kalami dunya 20 sanatan. Dan dikatakan orang tidak berbicara oleh Rabi' bin Khaisam dengan kalimat dunia selama 20 thon. Rabi' bin Khaisam hana geupeugah haba nyang berkaitan dengan dunia selama 20 thon. Wa kana idza asbaha wada'a dawatan wa qirtasan. Dan ada ianya, Rabi', apabila datang waktu pagi ia, niscaya meletakkan ia akan dawat, tinta, wa qirtasan, dan kertas. Ya, nyan lé Rabi' bin Khaisam asai ka beungoh, ya. Ya, cok daweuet, ya, saboh kaca, cok kertas, peuduek nyan. Wa qallama fa kullu ma takallama wa qalaman. Wa qalaman, dan pena. Geucok daweuet, kertas dan pena. Fa kullu ma takallama bihi katabahu, maka bermula tiap-tiap barang yang berbicara ianya Rabi' dengan barang, niscaya menulis ia akan ianya. Ya, jadi ubena peue atra nyang geupeugah lam beungoh nyan tuléh mandum. Ya. Peue nyang geupeugah tuléh mandum. Summa yuhasibu nafsahu indal masa. Kemudian menghisab ia, Rabi' akan dirinya ketika sore. Geutuléh, geutuléh, ya. Ateueh seupôt treuk. Ya, geuhisab treuk. Ya, geujumlah, ya, geukalon, ya, peue atra nyang na meufaedah, peue atra nyang hana faedah. Ya, jadi geuhisab droe-droe. Gohlom geuhisab di uroe akhirat. Fa in qulta, fa hadzal fadlul kabiru lisumti ma sababu. Maka jika engkau bertanya, maka bermula ini itu kelebihan yang sangat besar bagi diam. Ma sababuhu, bermula apa sebabnya? Nyoe tika tabaca lé tanyoe, nyoe nyang ka tateupeue. Tameungertilah lé geutanyoe bahwa kelebihan yang sangat besar na pada iem. Iem nyan meurumpok kelebihan yang sangat besar. Peue sabab? Ya, até taiem neubi fadilah nyang rayeuk lé Allah Taala. Fa'lam, maka ketahui olehmu, anna sababahu kasratu afatil lisan minal khat'i wal kizbi wal ghibah wan namimati war riya' wan nifaqi wal fahsyi wal mura'i wa tazkiyatin nafsi wal khawdi fil batil wal khusumah wal fuduli wat tahrifi wa ziyadati wan nuqsan wa idza'il khalqi wa hatkil aurati. Fa hadhihi afatun kasiratun. Maka ketahui olehmu akan bahwa sungguh sebabnya kelebihan yang rayeuk itu le peunyakét lidah, le bahaya lidah. Pakon óh watée taiem meurumpok kelebihan nyang rayeuk? Jaweueb jih, sebab jih adalah karena le that bahaya-bahaya lidah. Daripada salah dan dusta dan ghibah, mupat, dan namimah, adu domba, riya, lheueh nyan sifeuet nifak, lheueh nyan keuji, memperlihatkan, ya, pada orang lain, kemudian membersihkan diri, terjun di dalam kebatilan dan permusuhan, lheueh nyan fudul, haba nyang hana faedah, dan tahrif, balik haba, wa ziyadah, dan tambah, wa nuksan, dan kureueng, dan menyakiti makhluk, dan meruntuhkan aurat. Jadi, karena peunyakét jai that, maka kelebihan jih peunyakét bak lidah jai that. Nah, karena nyan maka rayeuklah kelebihan iem. Putra peunyakét bak lidah, salah peugah. Ya. Lheueh nyan sulet. Meunyoe salah peugah, peue? Ureueng hana rencana geumeusulet, kan? Ya, salah peugah. Meunyoe sulet, nyan cit ka that geuh nyan jeuet geumeusulet. Beda jih peue? Meunyoe sulet, haba nyang hana suai ngon keunyataan. Nyan sulet itu. Lheueh nyan meunyoe khata, salah. Makna salah, salah bak peugah. Salah tapeugah. Nyan inan teujadi bahaya. Sulet, mupat, lheueh nyan namimah, kupake ureueng, lheueh nyan riya. Riya bak tapeugah haba. Lheueh nyan na nifak, sifeuet munafék, peugah meunoe, peubuet meudeh. Lheueh nyan na haba nyang keuji. Lheueh nyan na haba nyang tapeuleumah bak gob. Lheueh nyan até tapeugah haba, tapeugleh droe teuh. Biasa até tapeugleh droe, pih tapeukuto lé. Ya? Tazkiyati nafsi. Ya. Peulheueh droe. Ya, tapeugleh droe teuh. Ya. Biasa ka payah peukuto gob. Ya. Lheueh nyan, bahaya lidah lom, yaitu mendalami di dalam haba nyang baté. Ya, peugah haba nyang teujadi peurmusuhan. Lheueh nyan na haba nyang hana faedah. Lheueh nyan haba nyan tabalek-balek. Lheueh nyan tatamah. Nyang peureulée tamah ka tatamah, nyang peureulée kureueng ka takureueng. Biasa ureueng teupeugah geutamah. Ya? Ya, karena ka hék bak geudeungoe. Cok laba bacut. Lheueh nyan iza al-khalqi, tapeugah haba nyan menyakiti ureueng laén. Wa hatkil aurat, dan meruntuhkan aurat, wibawa ureueng laén. Fahadhihi afatun kasiratun, maka bermula ini, itu adalah bahaya yang sangat banyak. وهي سياقة إلى اللسان لا تثقل عليه. Dan dianya bahaya yang banyak itu berhubungan kepada lidah yang tidak lepas. Nyoe لا تثقل. Nyoe lam Ittihaf kheun لا تنفك. Yang tidak berat ia di ateuehnya lidah. Jadi, ubena nyan bahaya-bahaya nyang ka lheueh teuseubut tanyoe, nyan berhubungan mandum deungon lidah, hana teupleuh. Hana teupleuh lidah daripada bahaya-bahaya nyan. Ya, cuman beda sagai. Ya, kuat jih ngon laén. Dari sejumlah bahaya nyan na bak lidah. Na nyang kuat, na nyang laén. Nyan keuh kareuna nyan, ya, maka rayeuk fadilah bak ie. ولها حلاوة في القلب, dan baginya bahaya-bahaya lidah bunoe itu manis di dalam hati. Nyan até peugah haba nyang bahaya, ya. Mangat. Ya. Até-até teumangat. Maméh di até. Eh? Sakali peugah haba-haba nyang peukara, ya. Meunyoe gohlom tapeugah, ya. Mot-mot, mot-mot até. Ya, hana meurasa. Bang kali tapeugah ka beureh. Ya, bubu ka geuék. Maméh lam até keuh nyan. وعليها بواعث, dan di ateuehnya penyakit-penyakit lidah bunoe, itu na segala pendorong, yaitu daripada tabiat dan daripada syaitan. Tukang dorong jih yaitu tabiat geutanyoe nyang hana gét. Oleh nyan, syaitan nyan dorong untuk peugah haba nyang menghasilkan bahaya bunoe likot. والخائض فيها قلما يقدر أن يمسك لسانه فيطلقه بما يحب ويكفه عما لا يحب. فيطلقه بما يجب ويكفه عما لا يجب. Dan bermula orang yang terjun di dalamnya bahaya-bahaya lidah, itu sedikitlah sanggup ia bahwa menahan ia akan lidah. فيطلقه, maka melepaskan ia akannya lidah dengan barang yang wajib ia, ويكفه, dan mencegah ia akannya lidah daripada barang yang tidak wajib ia. Jadi, ureuëng nyang terjun di dalam peugah haba nyan, dit that ureuëng nyang sanggob geutheun lidah. Meunyoe ureuëng nyang sanggob theun kiban, geupeulheueh lidah geuh nyan bak atra nyang wajéb-wajéb, geucegah bak atra nyang hana wajéb. Ya, tapi karena dit that ureuëng nyang sanggob theun, ya, maka até lidah nyan ipeugah hana teugantung bak atra nyang wajéb. Ya, atra nyang wajéb ipeugah, atra nyang hareuem ipeugah, atra nyang hana faedah, ya, pula. فإن ذلك من غوامض العلم. Ya, maka sesungguhnya yang demikian itu daripada yang dalam daripada ilmu, yang halus daripada ilmu, كما سيأتي تفصيله, sebagaimana barang yang sekali lagi akan datang oleh rinciannya. Jadi, untuk mengerti teuh, ya, nyang wajéb peugah, teuh nyang hana wajéb peugah, ya, untuk seulamat lidah daripada bahaya-bahaya nyan, nyan teumasok ileumèe nyang halôh. Nyan ukeue teuk na rincian droe meuteumé. ففي الخوض خطر وفي الصمت سلامة. Maka sabit pada terjun di dalam pembicaraan itu bahaya, وفي الصمت, dan di dalam diam itu selamat. فلذلك عظمت فضيلته, maka karena demikian, ya, rayeuklah fadilahnya diam. Nyan ho kesimpulan lom itu. Watèe Terjun dalam pembicaraan, nyan inan na bahya. Watée taiem, na seulamat. Lidah nyang hak tapeuleueh bak atra nyang wajéb-wajéb. Bak atra nyang hana wajéb, bék tapeuleueh. Ya, untuk taturi atra nyan, ya, butuh kepada ilmu. Maka karena nyan banmandum, rayeuklah fadilah iem. Ya, karena brat bak taiem, maka, ya, rayeuk fadilah jih. Bacut Abi. Ya. Inoe di dalam pesta preh Linto Barô. Nyan watée geupeurah Linto Barô, geudong radeh sidroe aneuk sidroe meukulah kitab. Le that-that pantôn nyan keu donya nyan. Na göt lagée nyan. Le that-that kisah nyan. Meutulak-tulak pantôn, eh? Ya. Meutulak-tulak pantôn bak tingkat, bak preh Linto Barô. Na göt. Takalon asoe pantôn nyang putra. Eh? Sabab göt haba, peue keu haba nyan lam beuntuk nazam atawa keu nazam pantôn, haba lam beuntuk nazam. Ya. Oke, geutanyoe peugah haba nyoe hana beuntuk nazam. Meunyoe haba nyan hana faedah keu akhirat, geukheun ma la ya'ni, nyan hana göt. Hana meucéh ngon pantôn. Teumasok lam ceuramah, lam peurata. Eh? Hana faedah keu akhirat. Nyan itamong berarti atra nyang hana peunteng. Teumasok geutanyoe jroh Islam geutanyoe, yaitu beutatinggai atra nyang hana peunteng. Atra nyang fudul geupeurtanyakan. Na haba takarang haba, tacipta haba supaya ureuëng bri khém. Nyan raya lom masalah. Ya. Nyan beda ngon peugah haba nyang hana faedah. Peugah haba hana faedah nyan biasa, ya. Ya. Fudul keu. Hisab lagée watée uroe akhirat. Tapi tapeugah haba, tamita cara ureuëng deungoe bri khém. Nyan raya that masalah. Ya. Jadi geutanyoe le, peue kheun adat geutanyoe nyang ka reuloh, makna jih ka beuteuntangan ngon syariat nyang ka le. Le begitu bukit. Ya. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi.